Korbuk bwkhakstini Potichori BC o khopjak 12 kamini chukya nukhungrokno masing jorani ri kutung bakjakha, bebagwi 40 chuku blanket. Pandao phaimanjakha Potichori BC ni chairman borom gwnang Mohindas Tripura, Tipra Mothani adong Juri Kumar Tripura, Biswamonik Tripura tei Kalpana Tripura. Potichori BC ni tei kubuni adongrokbo manjakha. Chairman sir, tini nrao iroko twma khai, abo khe porichoi rwkhai chanai. Puila no hambai ro social media no. Hingkai chwng tini ro imo Patichori Panchayat, Korbuk sub division bai khopjokjak. Hingkai tini rogo blanket distribution khaimani. Hingkai rogo 49ta, 50ta mangmani, 50ta no chwng tini distribution khaika. To tini buri rok, bishes khaikhe buri rok mano randi dukhini kani rok tongo, borokno ma bakha. Khe chwng puila, bini pore ang kha kaham janago tini Maharaj no, bini twidulma bai khaigai chwng last year thanai bosor bo chwng bagwi rwkha amtwi hai khaigai, bini pore chwng mosari bo bagwi rwkha, bini pore phasta bagwi rwkha, ekai tini khai blanket bagwi rwkha. O je Maharaj ni twidulma no tei khaigai jara blanket pai maya rok to bwrwi rok bishes khai randi dukhni tongnai borok tini kumbol kaha kama gai onek respond rwkha gam hingai Maharaj no ayuk lok thwngwi sai rwkha borok. Hingkai MIC ni amtwi hai season no kumbol kaha kamani borok bo onek aram khai thuto hingai ang borok no Maharaj ni hoito khai ang kha kaham janogo. Hingkai tini oro je 49ta quota phaimani, sobo bo para doro koita khe bakjak khna? Chwng tamno khe ward wise khe bago chini Patichori BC go pasta ward, pasta ward o chwng kio para gorja tongo, suro mane 9ta, 10ta, 11ta, 12ta hai khe thangkha, suro khe bagwi soman khe bagwi khe nalai kha chwng proti ward o. Bai, nini bung tamo? Kiranmala Chakma. Tini o norok bo BC o blanket mangjakha? Patichori o. Patichori bo para? Bo para ni no? Joychandra para. Hingke tini je blanket bakjakmani abo bo prosason ni hoite bakjakha? Tei sar wngya nang. Oh, Tipra Motha. Hingke norok o wngkha blanket mangmani abo sabni chaitokmung bai man abo saidi man? Maharaj. Hingke norok o Maharaj ni chaitokmung bai je blanket mangmani maising jora o norok bahai ma tong lukurokno kisa sai khna rwdi. Ang le hamjakgo. Hingke kha phurkha na? Hambai. Tonan hinange, jedu? Sukulal. Ha? Sukulal. Changma nai? Chakma. Te chiyot hombol je bitoron gora oye, ei hombolani bitoron gorar pokkede amar Tripura Motha ebong Maharajare hi batta didi sat? Hombol diyei. Hombol pelong. Te hombol pene? Gom oye. Oye. Maharajare hi iye didi sat, batta didi sat? Maharajare? Amar Tripura Motha pokkettun Maharaja Supremo Pradyot Kishorore hi batta didi sat ei kombolanor maddhome? Hi hom? Oyo no janong. Hingke chini rogo Patichori ni hoite khe most senior leader, ang bini koktwi khai khe kok khungnwi khna namsugo, bo tamani bagwi tini rogo borok kuthumjakha. Belai belai no social media ni hambai. Chwng rogo kuthumjakmani karon khai Rajya Sarkar borok budget khaiyo 26,000 koti. Tarpore chini ADC kai chwng ADC sarkar phaimani bisingtwi Tipra Mothani rajani chaitokmung bai ADC sarkar 1-2 bosor kakho matro. O aswk baino chwng chongwi nai nai mani tok maising jora sopai tola ha. Ageni amal rwgwi hom chwngwi hotongwi hopong hopong ma thuyango. Ri kwchwng kwrwi paimiya gorib mang. O bono wangsogwi tabok khai raja to bono nai nai ba. Thunani jora phang mai mse phang ri chungwi kaham maising jora hom chwnglai yokhai thukai santi wngnai. Hingke asa khaiwi. Tabok bono matro chini ADC area budget mangmani se matro 600 koti. Kormochari beton rwgwi, kormochari beton marmani ADC ni je kormochari beton marma se 5000 koti thangpaio. Iya 500 koti. Aro 100 koti matro rang sachuk. Bo bai lama de tungsa snam rwnai. Erpore bazar sede khai rwnai. Na kichu gorib gurban da kinai nai. O rang thukja jaya ni bagwi. Joto tobo gorib gurban randi dukhini borok to paija jamya hingwi. O borok no jora phang. Kongbol kaha jora phang nagwi, chwngwi subo jora pha aram wngtho bwsai yaphang hingwi. Tobo chwng aro next bar jodi o Tipra Motha no jodi chwng sorkar romwi 2023 rwgwi vote rwgwi pass khai tongma hingkai, Rajya Sarkar jodi chwng aro nai nai gorib gurmano imo to bono 50 ta bang bo mani bono purano bang kha beneficiary proti ward go satta, soita, noita khe baglai je chwng milaiwi. Aro jodi 23 chwng sorkar twi phai makai, imni tin double chwng aro bagnai, swrwm chaya manu ya tong bono nai tugui chwng jachai khigwi, chwng aro bo joto gwnang bai gorib bai soman khe chole tongmani je khaigwi, chwng khaina aswk ani kok. Hambai. Tipra Motha ayuk lokthok, ar Maharaja ayuk lokthok. No, hambai. Hingke taku nini sinimung kha? Ani bumung kha Juri Kumar Tripura, Patisori Panchayat ni. Hingke nini tama podo tongmani no? Ani to Patisori Panchayat ni ya. Mo senior leader. Senior leader. O, ayang jo nini je tini tma mangkha nang? Kongbol mangkha ble, kongbol mangmani hamjakha ble, je bagnai bro ar khe ayuk lokthok, ar khe bang mang. Bo ponchayat ni bakjakha tini kongbol? Ha? Bo ponchayat ni bakjakha? Patisori, Patisori. Patisori ponchayat ni? Ponchayat ni. O, soboni nitete bakjakha, soba bak rwkha nono? Bumung rwkha. Raja ni bumung tei? Age nang nwng tini oro je ri mangkhe nini bwkha tongthok kha de? Hamjak kha ta. Hamjak kha ang ba. Kwchangmani jora darga ri chwng mangkha ning khlai. Hamjak. Tini bo pati, bo ponchayat ni bakjakha tini, nok bo ponchayat ni? Nwng khe bo para ni? Iro tong phle, Modhu Krishna para go tong. Oh, Modhu Krishna para ni.